zoo na, nyob zoo cov phooj ywg os, hnub no kuv yuav los tuav qaub maum kuab noj yom. Mas kuv cov khoom uas kuv yuav tuav no kuj muaj yam no ua ntej os. Yam no mas qham tsis tau li yog nab pla ras, kua ntses na yom, ho cov no kuj yog nab pla, nab pla ib yam nkaus thiab. Thiab no yog kas pim, kas pim mas yog leej twg tsis nyiam noj kuj tsis rau kuj tau tab sis mas kuv nyiam rau kas pim thiab. No yog suav thaj lossis lawv hu hais tias nab tas pib no, suav thaj qaib zib thiab na cov no. Dhau li ntawd yog kua txob, kua txob mas kuv muaj ob yam, seb leej twg nyiam noj yam twg os. Yam no yog kuv nyiam noj kua txob qhuav dhau yom. Cov no yog qej na, cov no yog qej thiab. Muaj ob lub xooj thiab, ib pliag yog rau kuj yuav rau thiab na. Ho ntawm no yog txiv lws suav thiab txiv ma nau na yom. Cov no yog taum, taum ntev na. Dhau li ntawd ib pliag no kuv yuav kaus maum kuab ua ntej rau. Mas ua ntej no rau kua txob ua ntej os. Cov no yog kua txob, kua txob qhuav na. Kuv nyiam noj kua txob heev na. Cov no yog kua txob qhuav. Ib nyuag tuav kom kua txob nws tawg na yom, tsis txhob tuav kom nws lwj heev thiab os, yog nws lwj heev mas nws kuj yuav ntsim heev thiab, tiam sis tuav kom nws tshuav cov kua txob tsis tshua tawg thiab es thiaj li muaj qhov uas zoo zoo nkauj thiab. No yog qej na, rau qej. Tuav kom qej tawg kiag xwb thiab os, tsis txhob tuav kom uas nws lwj heev na. Dhau li ntawd yog rau taum na yom, rau taum. Tsis nyuaj na yom, yooj yooj yim xwb os. Rau taum ces koj tsis txhob tuav lwj heev thiab, ib yam nkaus hais kuv, kuv ces kuv tuav ces kuv tsis nyiam noj tej yam khoom uas yus tuav ntawd nws lwj lwj heev na. Rau txiv lws suav, no yog txiv lws suav na. Tuav kom nws sib xyaw kiag li no xwb ces dhau li ntawd yog leej twg nyiam noj qab zib los kuj rau qab zib kom ntau zog na. No yog nab tas pib yom, thiab qhov ntxiv yog nab pla, ib chob li no xwb os. Qhov ntxiv no yog nab pla lab. Nab pla lab mas kuv nyiam noj heev no, nws yog yam uas ua rau xooj tas tsw qab heev, kuv yuav rau peb diav na. Thiab ib yam thiab yog peeb nua lossis yog tshu lob na yom, tsis txhob rau ntau, rau ntau tsis zoo tom xuv phaj, rau me me xwb. Thiab txhua ib yam thiab rau kas pim yom, kas pim rau ib khawv xwb. Koj rau txhua txhua yam tag nrho, ma nau thiab, ma nau thiab mus tib si rau hauv tag koj mam li rov qab tuav ua ke sib do kom sib xyaw ib lwm thiab na. No yog rau txhua yam lawm os. Ces lub sij hawm no yog koj do thiab koj tuav kom tej khwj plhu no nws sib xyaw nkaus xwb os. Tuav xooj tas noj no mas yog leej twg tsis txawj mas nws yuav tuav li no os. Yog tsis txawj mas tuav li no na. Yog tuav li ntawd mas ib pliag mas koj yuav tuav tau ib co uas nws tsis qab li yom, cov xej los nws kuj tsis qab lawm thiab. Saib qhov no seb puas tau mus. Zoo ib yam no na. Yooj yooj yim xwb os, no xwb os. No tag ces koj rau xej ntawm xwb, koj rau cov maum kuab rau hauv lawm xwb os. Cov maum kuab no kuv nyiam noj kom uas nws loj zog kuv thiaj li muab tej qho mas yog kuv xuas tsiam tsuav mos mos li no xwb os. Tiam sis mas yog cov xej me me li no ces yog kuv xuas rab uas kaus maum kuab ua os. Ces koj ua li no xwb os, koj do, koj xuas rab diav do ntau es koj maj mam tuav li no xwb na, tsis txhob tuav li pab kuv hais os. Tuav li ntawd ces tsis qab na. Npaum no nkaus xwb, npaum no nkaus xwb ces yog tau lawm thiab na. Do ib lwm thiab, do ib lwm kom zoo nkaus tias nws sib xyaw kiag kiag xwb. No yog yam mam ua tuav tau lawm. Txuas ntxiv kuv yuav muab daus rau lub tais na yom. Kuv yuav muab daus rau lub tais plhob noj thiab na. Li no xwb, yooj yooj yim xwb. Ib txhia yog tias koj nyiam noj rau tsis teb, nyiam noj rau cw los kuj nyob ntawm koj kuj rau mus tau thiab na yom, tab sis nco ntsoov tias tsis txhob tuav kom nws lwj dhau lawm. Yog koj tuav nws lwj dhau ces nws yuav tsis qab na yom. Kuj tag lawm thiab na. No na. Ok, thaum uas tuav tau mas kuv yuav coj los saj seb nws puas qab os. Thaum kuv tuav mas kuv tsis tau saj li na. Qab tshaj tab sis mas ntsim heev na. Kuv yog tib neeg nyiam noj ua txob ntau ntau na yom. Noj li no xwb, yuav tsum yog qab mas koj noj ntxuag zaub thiab os. Koj noj ntxuag zaub thiab na. Muab zaub ua li no noj thiaj li noj yooj yim zog yom. Koj hais kiag ib qho me me tso kiag saum no ces koj muab nws kauv kiag ces koj noj na. Qab tshaj plaws na. Leej twg xav nrog kuv noj los koom noj ua ke tau. Peb kuj los sib ntsib li no xwb yom. Mas lwm lub video peb mam rov qab los sib ntsib dua na. Nyob zoo sawv daws.